Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, tơ ayŏng adơi kơmơi kiăng tlaih čun kơ tơlơi hơdip ană čar kơmar. Ră anai mơi kơ hmâo brâo hmâo mă anŭn tơlơi pơhing mơ̆ng anih čar tač rơngiao. Laih dơ̆ng pơkĕ hăng lŏn čar Việt Nam hmư̆ mơ̆ kơ tơlơi Yuan tơlơi phat kơđi. Laih dơ̆ng kơ tơlơi ană ƀuôn sang ta hiư̆m pă ñu pơmĭn ñu dŏ hăng Yuan. Ră anai lu ta ƀuh đa mục sư, đa tha čang yang, đa pô đaŏ. Ƀing kơnuk kơna Yuan anai hyu tơña. Hiư̆m pă bruă ƀing hơtuh čô ngă bruă anai djơ̆ mơ̆ hă. Laih dơ̆ng hăng tơlơi hiư̆m pă kơ ƀuh. Ñu anai djơ̆ mơ̆ng arăng yap mơnuih ñu yap anŭn pơrat. Samơ̆ ñu tơña kơ ană ƀuôn sang đôč, ană ƀuôn sang ta ƀu djơ̆ lĕ pơrat ôh, ană ƀuôn sang lĕ kơ lŏn ala. Ƀu ñu tơña kơ mục sư, mục sư lĕ djơ̆ yơh, ƀing ñu anai pơlŭ kông ƀô̆ mơi ƀu čang ôh tơ ñu anai. Laih dơ̆ng hmâo mơ̆ kơ tơlơi ayŏng adơi ƀuôn sang ta dŏ anih čar tač rơngiao, met wa khua mơduôn ƀing rơgơi kơnuk kơna ƀing ayŏng adơi ta dŏ pơdih anŭn tŭm anăn ƀing ñu dŏ phat kơđi anai arăng nao pă adih pih pơ Nha Trang. Anŭn anai tơlơi anai mơ̆ng anai pơ anăp. Tui arăng či kơ rê đơ pôl ƀing mă bruă ƀing ñu iâu ƀing rơgơi mơ̆ng čar tač rơngiao, ƀing mă bruă pơala ngă hăng tơlơi keh kal tơlơi phiăn mơnuih Yuan pia kơ nhân quyền anai. Arăng trŭn, anai kơsem lăng tơña kơ bruă điều tra kơ lĕ bruă vi phạm ñu lĕ yua tơ tơlơi hơdip, ƀing anai lĕ soh tơlơi phiăn. Laih dơ̆ng pơkơdơ̆ng hăng tơlơi phiăn tơjuh. Anŭn anai Jrai New Free anai lĕ mơi kiăng tlaih čun biă dua mơ̆ng ayŏng adơi kơmơi hăng tơlơi ană ƀuôn sang čang rơmang. Anŭn lu mơnuih lĕ tơdah Yuan anai ñu ƀu plih ôh. Hiư̆m pă lĕ ta thâo jing mơak kơ ñu. Tơdah Yuan anai plih, jing ta mơak. Anŭn tơlơi ñu yap, tơlơi mơak ñu iâu hòa giải dân tộc anai lĕ mơ̆ng anai mơ̆ng anăp anai ñu tleh yơh, tơlơi hmâo hòa giải, tơlơi dân tộc anai. Tơdah ñu hmâo tơlơi phưi hĭ kơ ƀing ñu mă krư̆ ñu čăm piêng ră anai lu mơta hmâo 100 čô, ñu xử vắng mặt hmâo năm čô. Laih dơ̆ng 94 čô lĕ ñu phat kơđi hmâo mơ̆ng anăp. Đa chung thân, đa hmâo án, đa 20 thŭn, đa 7 thŭn, đa 25 thŭn, đa 30 thŭn hmâo, đa chung thân hmâo. Yua anŭn ta ka ƀu thâo ôh Yuan pia tương lai kơ ană ƀuôn sang Đêga ta lĕ mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng. Anŭn anai mơi kiăng tlaih čun, tui ih ƀuh, kâo kiăng tơña ih dih. Tui gah kơđing, sa čir kơm ih dih, Krông Pa ih. Laih anŭn mơi mă pơdŏng đĭ, tơlơi arăng phat kơđi ană Jrai ƀe ta, ană Đêga ta. Tui kâo ƀuh anai ană plơi pla ƀuôn sang ta anŭn ñu hmâo čang hmâo anŭn lĕ đĭ. Samơ̆ đơ ƀing đơ tui ƀing ñu hmâo mă pơkŏ anŭn ñu mơtam mơtam ƀiă laih ƀing Yuan pin. Ñu mơtam mơtam ƀiă laih, mơtô ƀiă laih. Samơ̆ pơnik nek ñu Jrai ƀe ta lĕ, pơčeng ta kơ dră ñu ngă anai. Yơh, yơh. Tơm sa dua tlâo dơ̆ng, tui kâo mĭn kâo ƀuh anai. Tơdah Yuan lĕ ană Jrai ta pơrat. Tơdah lĕ ñu lĕ ană Jrai ta ană Đêga khủng bố. Tơ, hĭ anai ñu đuaĭ abih wơ̆t lŏn ala ta anŭn. Hlơi ană pơrat hăng ñu. Hlơi ană khủng bố ñu. Yua kơ ñu dŏ lŏn ala ta pô. Ñu anai mă lŏn ala ta pô. Yơh, yơh. Anai kơtư̆ juă ta pô. Yơh, yơh. Laih anŭn mă tơlơi đaŏ ƀing đaŏ ta pô. Pơdjai abih, krư̆ abih. Laih anŭn ngă hmam tê lŏn nao. Ƀu hmâo lŏn nao mơ̆n, hmâo lŏn hơdip dơ̆ng ôh. Anŭn ƀuôn sang kơ abih lŏn nao, abih lŏn mĭn. Anŭn met wa khua mơduôn, wơ̆t čar Mi, wơ̆t čar Kăm kŏn. Yơh, yơh. Tơdah lĕ Yuan đuaĭ wơ̆t hĭ anai, ƀu mơ̆ng lŏn ala Tây Nguyên anŭn. Hmâo čang sa čô Yuan anŭn. Wĭt ƀơi Hà Nội dih. Hlơi anai pơrat ñu ƀơi Hà Nội dih. Anŭn yơh. Anŭn lĕ pơrat. Anŭn lĕ hăp khủng bố. Mơnuih ƀuôn sang ayŏng adơi met wa khua mơduôn. Tơlơi anai mơi mơdah pơdŏng đĭ. Tơlơi ñu ngă kơ ană Jrai ƀe anai, tơ̆ng pran kâo anai. Kâo ăl pran jua kâo dih, ruă pơtơƀuh kâo dih. Tơ̆ng tơlơi kâo mĭn. Ta ƀu kiăng anai yơh. Kâo pơčeng, kâo pơčeng kơ dră Yuan ngă ƀai anŭn. Lĕ dŏ lŏn ala ta lĕ, lĕ ta lĕ pơrat, lĕ ta khủng bố. Brơi ñu đuaĭ abih, brơi met wa khua mơduôn dŏ čar Mi, čar Prang dih. Anai kâo wơh ƀơi UN Liên Hợp Quốc, quốc tế dih, ƀing kâo kơnao dih, ƀing kơ dah kơđi dih. Brơi ñu wĭt rŭk đuaĭ ƀơi lŏn ala anŭn. Hlơi ană pơrat hăng ñu. Tơdah lĕ ayŏng adơi met wa khua mơduôn ta anai pơtuh, kơnơ̆ng pơphao ƀơi Hà Nội dih, ƀơi Sài Gòn dih. Ƀơi lĕ anŭn ƀơi văn phòng ñu, tơdah lĕ ƀơi anŭn công ty ñu, tơdah lĕ ƀơi anŭn kho báu ñu anŭn. Ngân hàng ñu anŭn. Anŭn ta soh. Anai ñu anai mă lŏn ala met wa khua mơduôn, lŏn mĕ tơlơi mă tơlơi soh ta mơ̆ng đưm đă, đă hlâo dih. Ñu anai čŭk kơ lŏn ƀơi lĕ, ƀơi bồi thường, anai čŭk mŭk sang ayŏng adơi met wa khua mơduôn, mŭk đang kơphê, mă ngă lum ta Yuan ngă. Tuh ê jrao aksit ngă lum ta kơ ană plơi pla. Ană Jrai ƀe ta ngă. Anŭn đa mă sĭ čar anai čar dih. Jing ƀuôn sang ƀuh lŏn hơdip ôh. Yơh, yơh. Yua ta anai. Kâo pah pah dơ̆ng biă, pap ñe. Anŭn kâo pah pah tui ih dŏ gah Krông Pa, sa čir kơm ih anai ñu. Rĭm čô ană ƀuôn sang ih anai ñu. Tơm pô kơ mơnuih khăp kơ Yuan, tơm pô kơ mơnuih ƀu čang kơ Yuan. Tui ih ƀuh anai ñu. Tơlơi lu ană plơi pla ƀuôn sang ta pơdih anŭn, tui yơh anŭn kâo đa, đa kâo mơthưr đĭ, đa kâo mơdah đĭ, ñu ủng hộ lu mơ̆n ană Jrai ƀe. Lu mơ̆n. Samơ̆ mơ̆n anŭn 70%, 80% ủng hộ ta. 90% mơ̆. 90% mơ̆. Či lĕ 100 đôč, ƀing dŏ tui Yuan đôč. Ƀiă đôč či. Ƀiă đôč Yuan. Ƀing dŏ tui Yuan, ƀing cộng sản, ƀing ngă bruă Yuan đôč. Tui kâo ƀuh kâo kơñăm kâo lăng kơ ană plơi pla ƀôn sang. Arăng hil abih yơh, Yuan. Arăng hil čih yơh. Či ƀing dŏ tui đôč, anŭn dŭm mă bruă Yuan yơh. Bruă Yuan đôč. Jing lĕ dŏ tui mă Yuan. Lĕ anŭn ƀing dŭm čôt čao mơ̆n anŭn đôč. Dăm anŭn abih anăk Jrai bĕ anăk Đêga lĕ. Kơ čang hrup sơai hrup ta yơh. Čang duah tơlơi ngă, čang kơ mơ̆ tơlơi mơak, tơlơi čang hmang ƀơi yơh. Tơlơi tơguan ƀơi yơh. Tơlơi anŭn anăk Jrai bĕ ta. Samơ̆ kơ čang ngă mơ̆ kơ ƀu khĭn ôh. Kơ lĕ mơ̆ kơ yơh ngă bĕ mơ̆ kơ hơi. Yuan anai lĕ, ñu ngă kơ ta lĕ, ñu lợi dụng luật. Tơm ñu ngă kơ ta lĕ čăm pơdjai ta, mă krư̆ ta, mă kơđăl ta lĕ anŭn. Ñu dùng luật, ñu tui ñu. Tơm ñu ngă hơgao kơ luật, ñu ngă kơ ta lĕ, ñu jing tơƀuh luật ah, ñu ngă. Ñu djŏp nong ta lĕ ñu lĕ lợi dụng luật soh. Mơ̆ng ta ngă kơ ñu lĕ ñu plĕ ƀơi luật anŭn ngă kơ ta. Anăk Jrai bĕ ta, ta mơ̆ tơm jơnăn ôh. Ngă tơlơi tơpă, tơlơi năng ênuh. Tơlơi ƀăng bah, ƀăng tơgơi ta. Ƀu djơ̆ ta lĕ tơkeng, mĭ ma tơkeng kơ ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Thâo mơ̆ Yuan Pheng, Yuan Yan, Yuan Puih. Anŭn yơh. Blan Čơbang, ñu anŭn đôč. Ƀu thâo krah hrơi ôh, thâo mă thun hăng blan đôč. Blan 10 tơm anŭn yơh, ta thâo ană Jrai bĕ ta. Ƀu Yuan nao hĭ anai. Ƀu ngă hmam dê ƀăt djŏp nong ta. Ƀu wơ̆n ngă ƀơi đom ñu ngă. Ƀu hmang ngă ƀơi đom lĕ. Ƀu mơ̆ ƀơi đom lĕ lŏn nhà nước. Ƀing nhà nước anŭn mơ̆ plĕ lŏn mơ̆n. Anŭn yơh. Tơlơi anŭn ñu ngă kơ ană plơi pla ƀôn sang. Thực tế, lu đa arăng čih ră Facebook anai ñu lĕ. Sang anŏ kâo ngă ƀơi đom wơ̆n, lu mơ̆ ngă brơi hlâo. Sang anŏ tơhma kâo anai ngă ƀơi đom. Čang kơ 30 triệu, ĕp lĕ, lĕ lŏn ta dơ̆ng ngă ƀơi đom kơ ta lĕ 30 triệu. Tui lĕ mơ̆ kơnang kơ xã lĕ. Kơnang kơ huyện lĕ. Kơnang kơ thôn trưởng lĕ. Kơnang kơ anŏ ngă bruă cán bộ ƀơi xã lĕ. Tơhmâo yơh. Lĕ dơ̆ng mơ̆ kâo anŏ čang wai prăk, wai prăk. Wai prăk anŏ ngân hàng. Mơ̆ kâo kơ ƀĕ anŭn ñu čang thẻ căn cước lĕ dưi wai abih yơh. Thẻ căn cước. Anŭn mơ̆ kâo ƀĕ thẻ căn cước lĕ. Lĕ tơhmâo wai, tơhmâo brơi ôh. Ih ƀuh yơh, tơhmâo. Kâo lĕ kơ mơ̆ng kâo dŏ kơ mơ̆ kâo lĕ đăp đung djơ̆ prăk ñu nơ̆k mơ̆ đŏng mơ̆ su. Kâo lĕ tơpă kâo thâo ƀuh kơ ƀing anai. Tơhmâo mơ̆ kâo anai thơ lông lĕ ñu anai wai mă prăk anai nộp ƀing ƀu ƀuh anai phụ nữ. Anai tih anai nộp thẻ, nộp căn cước lĕ dưi ñu lĕ. Tơ wai prăk tơhmâo yơh. Sang anŏ kâo lĕ wai prăk ñu mơ̆ ƀu đŏng kâo lĕ klă hlâo. Chấm dứt hlâo, kah tơƀuh yơh. Ƀu lŭp ƀu brơi yơh. Wơ̆t met wa đa ngă, đa sổ hộ nghèo, đa ngă anŭn wai prăk. Lui brơi mơ̆. Ƀing met wa kơ ƀôn lan anŭn. Tơlơi anŭn kâo ƀuh Yuan ngă kơ ană Jrai bĕ ta. Lĕ ruă tơnap yơh. Anai hrơi tơm brơi tơm dih, ană met wa khŏm dŏ ayŏng adơi mơ̆n ƀôn sang ta. Kơ mơ̆ ôl mă pran jua kơ. Ngă kơ ƀôn sang kơ, ngă kơ plơi pla, ngă kơ plơi pla. Pơdjai ƀing đaŏ kơ ai mơ̆ng, ƀing yơh sa thun, 70 thun leh. Yuan ngă kơ ta. Anai ƀing ta dŏ pơ čar Mi, čar Prang, pơ Thái anai. Čang kơ ta ƀu pran jua. Sa ai wĕ pơdah đĭ pran. Sŏ pran Yuan anai. Ta ƀing ta lên tiếng. Anai tŏ kơ ta lĕ ƀing pĕk ta lĕ mơ̆ Ơi Adai, mơ̆ Ơi Adai. Ơi Adai Samson ñu lĕ, ñu lĕ Ơi Adai. Samson dŏ ƀơi arăng leh, hum ta leh, mơ̆t ta leh. Ñu lĕ Ơi Adai, ñu tơgŭ ñu ngă hlâo. Anai ngă tơlưh sang, tơlưh čư̆, tơlưh. Samson. Ta ăt msĕ mơ̆. Ta arăng ngă kơ ta lĕ anŭn. Ta lĕ mơ̆ Ơi Adai, mơ̆ Ơi Adai anŭn brơi tơlơi thâo kơ ta. Anŭn yơh. Ơi Adai anŭn mơ̆ tơlơi mơ̆ gum gôp, ngă mơ̆ jing mơ̆ prŏng. Gum gôp kơ ñu jing kơ prŏng. Anŭn yơh. Gum gôp kơ ñu jing kơ kơtang. Kơtang anŭn tơlơi, yua tơlơi bleh ngă arăng. Ta čang ƀing ta mthưr đĭ mơdah đĭ, tơlơi soh Yuan ngă anŭn. Mơ̆ng hrơi kơ hrơi anŭn lu lu ñu lĕ, ih mthưr lu ñu đa čar Mi lĕ mơ̆ kâo. Đa čar Việt Nam ƀing Yuan kơ lĕ. Ană ƀôn sang tơhmâo lĕ, kơ dŏ čang hmang kơ, ană Jrai bĕ ta. Kơ yơh ih thâo lĕ, ih thâo pơhiăp, thâo mơdah đĭ. Kơ mơdah đĭ yua kơ Yuan ngă anai ta lĕ hrup anŭn. Anŭn yơh. Pô ƀing met wa khŏm dŏ pơ čar Mi tơ ñu lĕ anai. Ñu lĕ kâo kơ thằng ngu ñu lĕ. Ka pơthâo krăl pơthâo thằng ngu thằng yoi yơh. Tơ thun ƀai hrơi pă tih kơ ta thâo. Anai tơlơi kâo, tơlơi mthưr, tơlơi eo anai. Čang kơ ƀing ƀing ta mơ̆ ruă pran jua sa ai arăng phat kơđi, dŏ lŏn ala ta phat kơđi ta dŏ. Ƀing met wa ta tuh, tuh čô anŭn. Ĕp lăng, dŏ lŏn ala ta dŏ, krư̆ ta dŏ, phat kơđi ta dŏ. Anŭn yơh. Ƀơ̆ng lŏn ala ta sĭ ană plơi pla ta krư̆, ƀing đaŏ ta. Dưm hlô mơnơ̆ng kơ mơtâo ta phă pran jua. Hiư̆m ta thâo kiăng ta anŭn. Anai thâo kiăng anŭn. Hơ min lăng ƀing met wa, ayŏng adơi, adơi mơ̆n ƀôn sang. Ta ƀuh anai. Anai kơ hơi kơ anŭn, pô ngă kơ ih, hiam lĕ. Hrup yơh anŭn anai ngă lĕ. Ta tui mơ̆ hă ta kir. Tui mơ̆ ta kir anŭn. Ƀing ta sa đôč ayŏng adơi, ană Jrai bĕ, ană Đêga ta soh. Brơi ƀing ƀing ta nao rŭ tơgŭ rơč, nao rŭ tơgŭ rơč anai ta nao rơkâo ƀă arăng. Ta ƀu dưi ngă ôh, Ơi Adai dưi ngă. UN Liên Hợp Quốc quốc tế kơ dưi ngă, kơ phat ƀă kơđi. Arăng ta nao ta rơkâo anŭn, ta čang arăng đing jing brơi, mơkra brơi. Tơm dŭm tơlơi ƀuh ta ƀing kơ kơnao, ƀing kơ bruă anŭn ƀơi anăp anŭn. Ta đĭ nao phah yơh ƀơi anăp ƀu prŏng. Yua tơlơi đa truh čar Mi čar Prang anŭn. Nao wơ̆t yơh ƀơi tổng thống Biden kơ anŭn. Nao wơ̆t yơh ơi khua tổng thống Trump kơ anŭn. Nao yơh ai pơ ling ken kơ anŭn. Kăn nao mơ̆. Kăn nao lơi. Ƀu nao lĕ nao hơp ƀuh anai, kơdâo anai ƀu nao mdrŏng dih. Nao anai hơp. Pơ kiăng mdrŏng ñu hmâo prăk lu pañ, mĕt Việt Nam dong yơh. Mĕt Việt Nam. Yuan dong yơh. Mĕt Việt Nam. Kơ čuă ngui hĭ ƀơ̆ng mơnam. Tơlơi anŭn kâo ƀuh. Brơi hơ prăk đa. Kơ Yuan dong đa yơh mơ̆ng ƀĕ wa yơh čar Mi ñu lĕ. Kâo mơ̆ng kơ truh pơ Thái anai, truh pơ Mi anai, mơ̆ng kơ bơlañ mơ̆ng anai, mơ̆ng Thái dua čô wih rai pơ Mi anai dŏ pĭ hĭ arăng. Yua ƀu bơlañ kơ anai. Anai kơ, anai krŭ bơnai jing. Krŭ bơnai yơh jing. Kâo ƀĕ kâo či lĕ. Yua ƀu bơlañ kơ anai mơ̆ng weng mă kâo anai. Ƀĕ kâo lĕ anai, kâo đĭ wih răng. Tơm kâo an hĭ met wa jang tơi, kâo hil kơ anŏ ñu pơhiăp anai. Anai lĕ lĕ met wa pơang kơ lĕ mơ̆ng sa mơtam dih anai pơ Mi. Anai anŭn anai mơ̆ lĕ pơhiăp anăk mon pơm suh, anăk mon pơ anai dơ̆ng. Ñu kơ ta dơ̆ng. Kâo lĕ anŭn lĕ. Lĕ kơ anŭn đơ ƀing anŭn, kâo lĕ kâo mơ̆ hŏ, kâo tơmô lĕ kơ ƀing met wa kơ thâo kơ bruă anŭn. Kâo lĕ đơ kơ ƀing anŭn lĕ mă, sa sa kơ kâo anŭn mơ̆n. Ƀing krŭ bơnai anai. Kâo lĕ mă đơ kơ anŭn ƀing lĕ kâo anŭn đơ ƀing met wa kơ thâo kơ bruă lŏn ala anăk mon tơ mơ̆n sang lŏn ala ta anŭn kâo bơnai, kâo hŏk, kâo čang tơguan rup, anăp lŏn ala tơ čang guan mơ̆. Tơlơi anŭn ayŏng adơi met wa kâo mơtuan. Yua anŭn mơ̆ng anai tơ ayŏng adơi kơmơi bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ih hmư̆ laih tơlơi tlaih čun, tui adơi mơču lĕ hă plơi ñu ih thâo laih. 99% tăm yơh ƀu kiăng kơ Yuan. Či đơ sat đôč yơh, kiăng dŏ Yuan, dŏ jum Yuan, ñu găt ƀing mă bruă Yuan anŭn. Anai ñu plơi kâo hmâo pha ria lăm mơ̆. Yua anŭn Jrai New Free kiăng mơdah dơ̆ng ruă ruê mơ̆ng anai pơ anăp, tơ ih sem lăng lu hloh kơ mơi mơdah ƀuh kơ tơlơi bruă Yuan. Ană ƀôn sang ta tơlơi khăp kơ ană čar lŏn ala ta pô. Jrai New Free bơni abih bang, bơni abih bang met wa ih ƀôn sang khăp ih.